La verse number 8. Sawusebenzisa yena. We'll use verse number 8. Verse number 8. The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is his delight. Kawuphinde. The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is his delight. Ngicela nawe uzifundele nawe Read ujoine it for live. yourself and the one joining us live. 1 2 3 go. Umbingelelo wabangendawo lisikizi kuYehova. Ulisikizi kuYehova. Umthandazo wabathe tye ngowona akholwa nguwo. So umthandazo Prayer, yenye yento it is one of the things uThixo that God akholwa yiyo. delights in. Think about it. Just think about Lapho it. kube khona into Where there is something uThixo akholwa yiyo. that pleases God. Amen. Yes. Okay. Uzothi uzundive kakuhle. In order for you to hear me well, Manje ndiyakwela cala usuka kulo. let me go to the side that you're coming from. Okay? Uzondiva xa ndiyakwela cala. You'll hear me when I go to that side. Abantu bamasiko People of rituals, xa besenza lelo siko when they are doing besithi that benzela lo muntu bamenzelayo. saying they're doing for that person, whoever they're doing for. Bathi xa besenza loo nto When they do that, they say, bazixelele uba laa mntu they tell themselves that person wonwabile ngoku is ngenxa delighted bana right now silenzile isiko belifuna. because they've done Wonwabile the ngoku. ritual they wanted, they are happy. Yiyo ndiyawufika kukhona That's why you'll find amaphupha abawanikwa ngusathane there ba are okay dreams that are given by Satan. enzani umcimbi ubani uyagodola. Do this ritual because the person has passed away. It's Abamazi cold. noba uyatsha They don't even know whether that person is burning in hell or not. amagqirha athi uyagodola menzele The nini. witches just Isi- say, do a And then ritual xa for them. benze for elaa the sick. siko bathi When they've done that Uyekile ritual, they ugodola. say, that person has stopped getting cold now. akunjalo. So Is ngoba it not besilaa like siko bayazixelela uba As the laa mntu people do uyekile the ngokugodola. ritual, they're telling themselves that person has But stopped akho getting cold. phupha elibuyayo lithi But there's no uyekile ugodola. that comes back and informs them that that person has stopped getting cold. Ukuze uqonde uba In yekasathana inenkohliso It belongs to Satan. befama and kuba his khona iphupha ephinde libuye lithi There hayi ke should be ngoku a dream that comes akagodoli back and ngoku. confirms that this person is no Ngenxa longer uba sick usathana now, akanayo inyani. because Satan does not have the Ayifumaneki truth. inyani nakwakhe. The truth is Ayikho not inyani found. nakwizisebenzi zakhe. If it is workers, So there's no uzuyifumana truth. inyani. You'll never find the Into truth. yoyifumana bubuxoki. What you'll get is lies. Mana nivile We'll have heard. singahlala phansi. May be seated. Now iBhayibhile isibonisa into yoba The Bible is showing us that umthandazo prayer, yenye yento it is one of the things uThixo emkholisayo that pleases emonwabisayo. God, that makes him happy. I'm not sure if I know now. I'm not sure if you can hear Hayi ngoba me. Not because ufumene lento obuyifuna. you have But received ngoba what, uthandaza. but because you're praying. Ndifuna wazi loo nto namhlanje. I want you to know that Njalo tonight, xa uthandaza that whenever you are praying, wenza enye yento uThixo ayithanda you are kakhulu. doing one of the things that God loves so much. So if ngumuntu ofuna ukukholisa yena If you are a person that wants to ungasebenzela please God, ukumkholisa ngohlala uthandaza. you can work on pleasing Him and always pray. Read la verse number 15 kwakhona. La verse That's number 8. 8. The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is His delight. Bible lesixhosa. Umbingelelo wabangendawo lisikizi kuYehova. Yeah. Umthandazo wabathe tye ngowona akholwa nguwo. Umthandazo The prayer ngowona akholwa nguwo. is Hayi what ngoba. pleases Him, not because, Hayi ngoba not because, Nkosi ngicela ndi. Lord, I ask for this. No. No. Into emvuyisayo What makes me emkholisayo happy and pleases kungoba Him uyathini is uyathandaza. because you are praying. If uleqa uphile life ekholisa uThixo If you are after living akho life sidingo and uba ube pleases nexhala God, there's no need loba for you into to be ethile uzoba worried nayo na. whether you'll have a Into ethile certain iza thing, kwenzeka na kuwe. whether a certain thing will happen to you. Akho mntu onophile life ekholisa There uThixo is no one who can asogqiba please the aswele life that izinto pleases emhlabeni. God and let things on earth. Undoqo kuleqa uphila It is being after living ubomi obukholisa uThixo. a
life that pleases ngoba angeke God. uphumelele kule life ngoba sithi onkosi nenzele le You'll never prosper. Oh, by Nkosi, saying, nenzele leya. "Oh Lord, do this into for me and ayifunayo that." uba mawuthini mawuthandaze What He wants is for you to pray. ikhona lento ingekho Whether but you have into this or emkholisayo ngumthandazo What pleases so Him which is means prayer. akho mntu onovele aphile There is no ilife Who yothandaza can just live engaleki a life of ukukholisa prayer uthixo if they're not after pleasing God? kukhona abantu abathandazayo There are people who are ngoba praying besemveni kwezinto abazifunayo because they're after the things that they want. lezo zinto uzifunayo Those things that you want, uyophinda kufuneka uphinde uzigcine you kwangomthandazo will have to sustain them by prayer. funa ngomthandazo You want them by funeka uzigcine prayer. You ngomthandazo have to sustain them by prayer. lisecaleni kwakho Tell the one le nto person, ndizifunayo these things you want, ndozifumana I ngomthandazo will receive them by funeka prayer. phinde ndizigcine I ngomthandazo have to sustain them by prayer. le nto funeka uzibuza umuzi uba That is why you need imke also njani le nto ibikhona how did I phuncuke njani lose- ithoba elivulekile how did I lose this opportunity that was opened? liphuncuke njani lithoba elivulekile How did I lose this opportunity so that was thela uvuleka opened? ithuba waye kuthandaza And once opportunity was opened, you stop praying. abayivanga banthina They have not heard what I'm saying. benzithini kanani What was I saying? bangaphi How many abantu ababhinqileyo bebethandaza kakhulu women who are praying so much bengamantombazana as girls, the moment betshata the moment they got married, abavuki bathandaza they don't wake up and pray. hamba iye emabandleni Go into the church. yofuka emabandleni You'll find that inside the even church, oopastor even the laba bavuka pastors, bathandaze they won't wake up and laba pray. bethandaze intombazana akathandazi The person Ngoba- who prayed as a girl no longer praying now. umfumane umyeni They've got their husband. umfumane umyeni They've got their husband. I'm not sure noba ndikhuluma ndedwa na I'm not sure if I'm speaking alone or what. umfumane ntoni They've umyeni got their husband. ezefumene umyeni As she got their yeki husband, luthandaze she'll stop praying. so inozoyibona ngomso What will you see uzawubona tomorrow? laa mtshato ukhawuleza uphela ngomso You'll see that marriage quickly ending. hayi ngoba uthixo efuna mawuphele Not because But what God wants the ngoba- marriage to end, abo banomona but because those who are jealous bazaba neepower zowuphelisa laa will mtshato have powers to end that marriage. ngoba laa mntu Because that person ebengene kulaa mtshato ngomthandazo entered that marriage with uthe prayer. wongena phaa wayeka And uthandazo once they entered in the marriage, they stopped praying. yiyo loo nto That is why mawujonga izibhalo when you look at the scriptures, kukhona ubungozi there is a danger esiye sizifake kubo xa singathandazi that we put ourselves in when we don't pray. bungozi boni What danger esingazifaka kubo xa singathandazi can we put ourselves in when we're not praying? uthixo angakhe asuse kancinci Can remove a little ukhuselo lwakhe kuwe His protection over your life khona ukuze ongendawo akuntlithe so that Satan can get uzobuyela you, bheke ekuthandazeni so that you can go back to prayer. indebangela ubana ubone omnye umpostile evalelwa The reason why you said the apostle being in wade prison wanqunyulwa intloko until his head kungenxabani was cut ibandla off le-enjoy umpostile walo is because the church was just enjoying an Alithandazi. apostle. They were not praying. I receive I receive. abazijonganga njengebandla uba siyathandaza na Not looking ngoba at lo themselves thixo as church when we sireceiva are kuye praying. Because ukholiswa God were ngumthandazo receiving from. He is ufuna usibona pleased with sithandaza prayer. He wants to see sihluthi us pray. silambile Whether we ufuna are full or usibona hungry, sithandaza He wants to see us siphumelele singaphumeleli ufuna prospering or usibona not. sithandaza He wants to see us praying yade yanqunyula intloko kajames until the head of James was cut off. yakhona ibandla lothuka khona uba ha Only then the le church ndoda is ibimuva established. ngamandla This man was intloko moved by yayinqunyuliwe power, but his head was cut off. so shiyeke le ndoda eyi-one We are remaining with one le ndoda apostle. iyi-one naye yabanjwa yavalelwa And this one apostle was also in prison. bashika bengenamfundisi They remain without having a pastor. ezo zinto zonke zenzeka emehlweni kathixo All those things are happening before the eyes ngenxa of bana God ibandla because the church aliyenzi into uthixo ayithandayo is not doing what God aliyenzi into loves. uthixo They emkholisayo are not doing what ude pleases athi God. ndiyakholiseka ngumthandazo He says wamalungisa that by the prayer of the ude athi upright, sinamandla says isikhungo powerful selungisa is lam the prayer of the siyoyisa righteous.
it So if uthixo overcomes. uyayazi uba umthandazo wami uyoyisa, If God knows so that my prayer uzofuna ndithandaze overcomes, You'll want me to khona ukuze pray. woyisakale ezinye izinto ezimelene nentando yakhe ebomini bam nasebomini babanye abantu naselizweni lam, Even in my ngoba country, uthi for His sake, sinamandla isikhungo selungisa powerful is the prayer of siyoyisa. the righteous. It overcomes. So which is nayiphi na into uthixo afuna mayenzeke emhlabeni, Anything that God wants ulide to lilungisa happen in the earth, malithini malithandaze. He is waiting on the righteous to pray. Akho nanye into azawuyenza ilungisa lingathandazi. There's nothing that God will do without a righteous that Ukhona is praying. ophabela Yesu izandla. Anyone clapping hands for Jesus. Hallelujah. So sometimes kulilise even uza Sometimes it's vain nezityhilele emabandleni to bring revelations in the angathandaziyo, church that are not praying. kulilise It's in vain. ukuthi okay kwenzeka le ngo uba uthi ngo kulilise if abantu abayazi lutho umthandazo ubaluleka People kwayo. who are inside the Ulelise. church don't know the importance of Cela prayer. ukuthi secaleni kwakho, Ask one beside you. uyibonile na namhlanje uba umthandazo ubaluleke ngantoni? Have you seen why prayer is important today? Khawumphendule. Answer them. Awubalulekanga ngenxa uba wena It's not uyifumene into obuyifuna. important because you've received whatever you wanted. Awubalulekanga umthandazo ngenxa uba wena uyagula. It's not important because Ngenxa uba you wena are sick, uyagulelwa. because your family member is Awubalulekanga umthandazo ngenxa uba wena nefemeli yakho nisengxakini niyahlupheka niyathakathwa. and your family are in a Umthandazo ubaluleke ngenxa yento yobana yenye yento uthixo emkholisayo. because one of the things that pleases Yiyona nto God, akholiswa kuyibona isenziwa ngamalungisa. what pleases Awunokuba ngenyawo God, uthandaze nje. doing Wenza into uthixo emkholisayo. do what pleases God. Xa siyazi le nto sifundiswa namhlanje, When we know what we're taught today, siyazi knowing it siyiphilela. and we live Khona into uba for it, uyazi there but is for you to do ungayiphileli. something but you don't live for it. Khona into uyazi but ungayiphileli. There's for you to know something but Uyayazi you don't live but for it. awuyiphili le nto uyaziyo. You know it but you're not living what you know. Okay? So xhomekeke kuba ufuna uma kweliphi na icala, It depends ufuna on you ukuma which side you decide on. ekuyazini The one but side on the side ungayiphileli. of knowing it but not living it. Amen. Kodwa mawumamela iBhayibhile But when you listen to the Bible, njalo xa when umamela iBhayibhile ithetha uthixo ethetha nomntu, every time when you listen to the Bible, God okoko speaking to uthixo a wathuma person. umntu. God has been sending a person. Uthixo azange ahlale nomntu nje God have never served the person ancokole naye nje, and okoko just uthixo speak with him. God waphila always ilife yothuma umntu. live the life of telling a person what to do. Okoko uthixo And God has always been doing yiyo loo that. nto bonke That is why all athe wabathuma those who have sent them benza njengoba ebathumile. and they've done as God has sent them Uthande to bana do. makugcinwe You let that be kept, yonke lambali all khona ukuze that kufundiswe history, wena. so that you can be taught. Abanye Others, ubathume He via has sent amaphupha, them via dreams. baphakama bayenza They loo. stood up and done that. Akazange uthixo God has never, zange uthixo aphile mntu amqhwabela izandla God has qha never lifted a person nakuthixo phambi kwam only ndimqhwabela clapping izandla hands. qha. Yes, No, God, before you clap hands okokuthile for him. waphila nomntu, Every usoloko time you lift a ethuma person, umntu. He's always sending a person to do something. Abanye benu benza ngathi Some ukhonza of you act as indaba if yofika serving ecaweni God. ukhophe, It's a matter of lindele coming to church umsebenzi, and lindele seek, imali, wait for lindele money, umtshato, waiting for a ingathi marriage. ndofika ecaweni ukhophe, Just come to church lindele and ikhaya seek, lam akube right. waiting for your No, family to be right. akho mntu No, noba nekhaya li-right, no one can have a akho right mzalwane family. noba nezimali No ezi-right, brethren can have right finances. engayenzi kuthiwa kukuthunywa nguthixo If they don't ayenze loo do nto. what God has sent them to do. Okoko uthixo wathuma umntu. God has been sending people. Zange uthixo abukele God has umntu emqhwabela never izandla. just watch a person and No, clap hands uthixo for usoloko them. ethuma umntu. God is always sending a person to do something. Bonke athe wabathuma All those that He benza sent to do njengoko something, ebathumile, and they've uye done as God has wabasikelela, sent them. He wawaphakamisa blessed them amagama abo. and Yiyo loo exalted nto their amagama abo ekulaa ncwadi ingcwele. That is why their names Ayikuba are in the Holy bamamela, Book. It's not bamamela because they benza. listen. They listen and done it. Kube khona abo And then there are those ones bakulaa ncwadi who are in that book esifundiswa ngabo that we are taught of them. obana aba beva That this one they kodwa heard, abenza. but they did not Isiphelo sabo khangelani basiyintoni na. check what the end is. Ngabantu ababini aba These are two people.
sibabona kula Bible that we are seeing in the Bible. ngabathunywayo So are sent benze lo nto ayithi abathumayo, and they do what God is sending them to do. and uyasibonisa into yobana And ubomi you babo show bube us njani, how their life became afterwards. baqhube njani ebomini, How they were in life baphumelele afterwards. kangakanani, How much babe they nantoni, prospered, what they did had. ubaphakamiseka aba How bathumileyo much has lifted them benza. high. Those is in them and they've done what he Iyasibonisa said. elizwini eBhayibhelini. He shows us in the Bible. Kube khona abo And then there are aye those ones wabathuma that he has sent to do kodwa something, abenza. but they've done nothing. nabo uyasibonisa into yobana ilife yabo ibe njani na. He also showed us how their life became. Sinabantu abayi-2 eBhayibhelini. We have two people in the Bible. Oyi-1 One ngowempumelelo is of ngoba prosperity emamele wenza, because they listened and Owesibini they done. And the ngowentshabalalo second is of perishing ngoba emamele akenza. because he listened and he did not do. Bayi-2 abantu baseBhayibhelini There qha. are two people in the Bible only. Yena iBhayibheli ithi bayi-2 o-Adam. There's the Bible says there are two O-Adam Adams. bayi-2. There are two Adams. So bayi-2 abantu baseBhayibhelini. There are two people in Nasecaweni the Bible. bayi-2 abantu abasecaweni. Even inside the church, there are two people. Khona abo bamamelayo There are benze, those who listen and do, kube khona abo bamamelayo bangenzi. and there are those who listen. Aba and don't. bamamela benze, Those who laba listen uThixo and do. ayadlisele ngabo. It's the one that God boasts about them Yeba basibonisa ba and show us that. lo mamele This one, wenza, khangela listen ndenze and do. intweni kuye. Check what I've done in their life. Ukuba niyandithanda If you love me, yenzeni imithetho yami, do my commandments. yenzeni imithetho yami. Do my commandments. Omzathi Another one will say that. iBhayibhile ithi The Bible is saying igcineni imithetho yami. No, my commandments. akekho umuntu ozelwe ngokutsha, there is no one ozelwe who's born nguThixo, again, born of obizelwe God, ukugcina umthetho qha. who is No, called only to keep sibizele the law. ukuwenza. We are called to do it. But kuba uYesu If Jesus, ereleasa lamazwi It's releasing ngexesha this word. lomthetho, during the time of ngexesha the law, lokugcina during the umthetho, time of keeping the law, but ilizwi likaThixo but the word of God, ayilolobukwa, it is not just for you to look lelokwenziwa. at it, it's for you to Yibani do the word. ngabenzi bezwi, Be the doer ningabi of the word. ngabaphulaphuli bezwi, Not only yibani the hearers ngabenzi of the bezwi, word, be the ningazikhohlisi doers of the word. Do not deceive nicimba yourself nofumana nto elizwini likaThixo and think of xa nilimamela something from the word of ningalenzi. God. If you listen Liphethe and don't ntoni eli lizwi? what is this Liphethe word imali, carry? It's ubomi, carrying impumelelo, money, life, ukhanyo. prosperity, light. If awulenzi If you're not doing ayidluleli kuwe laa nto liphethe what the ilizwi. word is carrying will not pass on to your life. Yiyo loo nto sibona xa unguhamba nje When you're just a church unguloo goer, mntu nguye you are the person that you are, ongafaniyo nezwi. who is not like the word. Ndiyazazi mos bunjani na. You know yourself how Nawe you xa are. uzijonga awufani nezwi. When you look at yourself, you are Nawe not xa like the ujonga umoya word. wakho awufani nowezwi. When you look at your Nawe spirit, xa it's not ujonga like the impumlo yakho word. ayifani ngama akho amanye amagama. Your nose, it's not like your mother's, in other So words. ufamba ufana nezwi. You're supposed to be like the word. Ufamba ufana nezwi. You are supposed to be Ngoba like the word. izwi lingumntu. Because the word is Befama a ufana nalaa person. mntu ngulizwi. You should be like the person who is the word. Oh, khona oshayile sezandla. Anyone clapping hands for So babe simamela senze, if we're listening and doing, besizawuyazi into yoba we would have known that asinoba nengoma ecaweni we can't have a song inside the church eyingoma that is a song engengomthandazo. that is not prayer. Babe simamela senze, If we're listening and besizawuyazi doing, bana would have known that ingoma A imele song iba ngumthandazo. should be a Umthandazo umele uba ube prayer. ingoma. Must be a song. Akothi bakohlukane There's no umthandazo difference nento oyiculayo. difference between what you're singing and your prayer. I'm not sure ndiyavakala na. I'm not sure if you can hear me well. Akuzoba kube khona umohluko apha. There's no need for there to be a difference. Manye amagama In other words, befana ba it should as be worship ubawo ngalaa ngoma as you're worshiping God with bekufane that ba song, kwenzeka into efanayo should be the same thing is happening nento yenziwa ngumthandazo. with what prayer does. Shuthi uba ukhululekanga kumele uyakhululeka ngalaa ngoma. If you're not free, you're supposed to be delivered by that Ba song. une-demons beme uba If there's ziyaphuma demons, ngalaa ngoma. they should be coming out by Ba that song. kunobunzima beme uba If that ziyamka. hardship- that hardship should go. But laa ngoma If that song, if yingoma ayingomthandazo, if it's just a song and iidemons not a prayer, zawujayiva kunye nawe. demons will But dance with ayingomthandazo. you. It's not a prayer. Ayingomthandazo wakho laa And ngoma. that song is not your prayer.
laa ngoma If kumele ibe that ngumthandazo song wakho. is your prayer, Let me ndikhumbuze laa ngoma ndandinike yona let me remind you of the engeculayo. song that I gave to the music department. Mikhulu, can you sing that song? Gama lakho siyalibulela. Bamela laa ngoma. Igama lakho siyalibulela. Sit down, mamela laa Sit ngoma. down, listen to the likhulu ligcwele linamandla. Likhulu ligcwele linamandla. Mamela laa ngoma engomthandazo na. song. Is it not a prayer? Igama lakho siyalibulela. Yeva laa ngoma. Igama lakho siyalibulela. Likhulu ligcwele linamandla. Likhulu ligcwele linamandla. Igama lakho siyalibulela. Igama lakho siyalibulela. Likhulu ligcwele linamandla. likhulu ligcwele linamandla. Emhlabeni ubabazalona nasezulwini Kuphakanyiswa lona likhulu ligcwele linamandla. Uyangela gama ezikola ungaphezu kwami. Akho sifo kwesigulo. Emhlabeni ubabazwa lona nasemazulwini Kukhanya lona. kuphakanyiswa lona likhulu ligcwele linamandla. Gama likaJesu
siyalibulela igama lakho siyalibulela ikhulu ligcwele Amen. If ngamamela la ngoma If you can listen to that song, uyayifumanisa bana you'll find that ingoma onganqula ngayo it's a song that at you can the same worship time with. ingumthandazo Also, it's prayer. igama lakho Your name. siyalibulela mamela ndawo Listen to that so part. uyathandaza uyabulela You are giving thanks. uyabulela You are giving igama thanks. lakho Your name. siyalibulela yes kawucinge Just think, sinikwe elagama we have been given that name. sinikwe elagama We have been given that acinge name. ngomuntu ekunika When a iPhone person gives uthi an oh iPhone, enkosi Thank yabulela you. Thank you. ngoba unike into bendiyidinga For you have unike given me into something bendingenayongo You have given me unike into something I did not have. bendiyiswele You have given me something kawucinge that xa I kuthiwa lack. sinikwe elagama When it says that I've been given usogqiba that name, singathi kubawo and we don't say to God siyabulela that we thank ngoba you usinike for you into have given abantu babungabulelwa us. There is no ayingabo bonke God abalibizayo It is not all abalibona who calls- lisebenza kubo who calls on the name of Jesus who see it working in their lives. loo nto That idimanda it demands inguquko repentance. akho gama likayesu There is no name of Jesus elinovela ingasebenzi nje that kuwe will not just work in you only. loo nto idimanda inguquko That demands repentance. akho gama likayesu There's no name of Jesus elivela linovela nje xa inguwe when it's you. sendithi uba xa inguwe When it's you nomlomo wakho with your own noba mouth. ingakanani isayizi yawo It doesn't But matter xa how big or inguwe, small it is, but when it's alisebenzi you, it does not loo work. nto That idimanda inguquko demand repentance. loo nto That idinga ubani needs a person aziphicothe to check themselves azibone uba kuphi and apho see where angekho it mhle is khona that they are not good. kudinga uba ubani ajonge umlomo wakhe That a person looks at iingcinga their zakhe mouth, their thoughts, zenzo their zakhe actions, intliziyo their yakhe heart. ubani ufuneka ajonge yona Each person umzimba has to wakhe check wenza their ntoni body. ngawo What you do with your body? wenza ntoni ngawo What are you doing with it? yabona into right Are you doing the right thing? umlomo wakho wenza ntoni ngawo What are you doing Yabona with your into mouth? right? Are you doing the right alinovele lingasebenzi nje It can't just not work. alinovele It lingasebenzi can't just nje not work. kukhona inguquko There is repentance. ngoba awunobona igama You likayesu can't see the lisebenza name of lapho Jesus kokona umona khona working where there is jealous. awunobona igama likayesu lisebenza Can't see lapho the name khona of Jesus inkohlakalo working entliziyweni where there's wickedness in the heart. mamela Listen, isandla sami asifutshane uba singasindisi my hand is not bubugwenxa shortened that it benu cannot save. zizono It is zenu your- ezithintela ukusebenza transgressions kwegama lam that hinders the working of my name. nintsi amakholwa adinga uhlambululo kufuna i-one on one uyifunela uhlambulula There are many brethren who need to seek one ubalisa iingxaki zakwakwenu not speaking about your family problems. ukufuna i-man of god ufuna Just one uyohlambulula man kuzo want to come clean to them. kuyenzeka uba It can happen laba that bantu bashiyeke belila izolo ngawe those people are yiloo crying nto because of ekubambile ungaphumeleli namhlanje It's what's holding you not to prosper today. I'm telling you. abanye bacinga xa ukhathaza abanye abantu babe buhlungu wena uzovela uphumelele nje no abanye badinga i-one on one Others they need uzohlambulula one-on-one just to come clean. uye kubalisa ingxaki yakho And stop talking about fake the itsive No. no awuzoyifumana la msebenzi You won't get that job. awuzofumana la msebenzi You won't get that job. uthixo kwezi ntsuku zokugqibela akadlalisi God is playing. I'm telling you akadlali ngoko He is not playing. akaniki No. nabani na umntu He does not give funa abantu anyone. bazibone He ngoko wants people No, to see nguwe. themselves that you are the reason.
kwakunini ngoku uya uthixo wayethe mfana wam When was nasi was sono phambi kwakho silawule My son has a Kwakunini sin ngoku? before you. Rule over it. When was it? yintoni inkinga kaKhayini What's the problem? akazange silawule isono He did not have dominion Zange over silawule. the sin. He did not have dominion over the yiyo loo sin. nto waenda pha ebulala zange That is silawule why he isono killed. He did not uthixo have esibona dominion athi over no the sin. sifuna wena usilawule Seeing the sin. kwakunini ngoko When was it? wayengazelanga ngokutsha lamfo He njengawe was not born again like you. mawusithi awuyazi lezi ngentliziyo naka hayi ayandiyazi I bring your heart. uyakhohlisa You are deceiving. uyakhohlisa You are deceiving. ngabe inhliziyo yakho uyakwazi ubolekisa ngayo Can you borrow someone else's imani yakho heart nje ndiphinde ibuye and go to another person and comes back to you? alinovele lingasebenzi nje igama likayesu It can't that the Check name of umlomo Jesus wakho. don't work. amehlo wakho Look at your eyes, your mouth. check inhliziyo anovele Look at ngasebenzi your nje heart. It can't just Uwe. work to you. uyesu ufika Jesus kubabhali nabafarisi came uthi to the Pharisees nina and kuni He said ilizwi to you, likathixo linasiqhamo The word of God has no alisebenzi kuni It's not working. ngoba in ngoba you. nihoye Why? umphandle You care about the umphakathi outer. wenu ufana nengcwaba elibolileyo Your inner man is like a grave that is rotten. so ilizwi The likathixo word of God alasebenza kubo did not work in them. kutheni igama likayesu Why is the name of lingasebenzi Jesus kuwe not working to you? kutheni Why? akho sathana mthakathi There's no Satan or onobangela witches igama likayesu lingasebenzi who can cause the name of Jesus not to but work. ungahlambuluki kwakho But you not coming clean. ungaguquki kwakho You not repent kwizono zayizolo from the sins Kwiimpazamo of the past, zayizolo. from the mistakes of the abanye past. bagcina inkohlakalo Others are emabandleni keeping babenzi igama wickedness. likayesu bakhohlakelela abanye They are wicked towards others. Yet abanye they are calling the name basemabandleni of for Jesus. uhleba nje abanye Others are inside the church babiza just to igama gossip lasemveni koko about others, and they call the name of Jesus afterwards. abanye basemabandleni for uhleka iimeko zabanye abantu Others are in churches to love Babiza other igama people's lasemveni koko. situations, and then afterwards they call on the name of Jesus. ujonge laa moya Look at that spirit. okuthi xa uphuma ecaweni When you leave the church, ubani ozofika uthethe ngaye who kowenu are you going to speak about at home? ubani lo mzalwane uzofika umthethe Who is ngaye this brethren that you'll speak of? soze ufumane umzalwane You'll never find a brethren ongayiqondi into endithethayo who does not understand what I'm saying, emsulwa being lena innocent ndiyithethayo in what I'm saying. umzalwane A omsulwa brethren who is ngumntu innocent. setyhilekele uba And someone has a revelation that ukhona umoya ofuna ndibe namagama abantu too much there's a spirit ukhona that umoya wants ofuna to ndikhalazela abantu talk too about much others. There's a spirit that wants to complain about others. ukukhalazela abantu gqithi Complaining about uhamba other people. nohleba abantu ngomso It goes with gossiping about other people. ceba igama likayesu lawusebenza njani kuwe How do you think the name of Jesus will work in your life? ukhohlakelele kwamntwana wakhe amfeleyo njengawe Yet are wicked towards his child that has died for life for you. kuninzi It's a lot. ebekufanele uba kuyasisebenzela There's many things that should be working for us. kuninzi It's a lot. kuninzi It's a you know lot. wathixo ininzi into efana uba Even God yenza kulunge nje ebomini bakho makes things ininzi be good to igwele them. ininzi It's a lot. but why usithi nakulungi kuwe Why are you saying things are not going well with you? awuguquki You are not repenting. You are not repenting. usecaweni You are inside the ngolinde church, into zenyama waiting for the things but of the inhliziyo flesh. yakho wena But your isehlabathini heart is in the world. sesemakhwenkweni Your heart is still in sekwiziyolo boyfriend. It's still in the pleasures of this world. awuzobona amandla kathixo xa sebenza too much kuwe You ngenxa won't yesono see ohleli The kuso power of God working to Njengokuguquka. accomplish sin you're dwelling. You need to Njengokuguquka. repent. ndiguquka mkhanzi You need to repent, brethren. I think umntu ozelwe ngokutsha I think a person who's born kumele yazi ubana each and should know. every day sitshallengwa inguquko we are challenged by repentance. phambi ndithi yesu nyanyanyuye Before I say Ndicinge Jesus, njani? how did I think? ndicinge njani phambi ndithi yesu ndicinge njani How kuqala? did I think before I say Jesus God this? if awuzihoyo ezo zinto ezo If you're ignorant of such things, yiyo ndigama likayesu that is why the name ungazolibona of Jesus, lisebenza kuwe you won't see it working in sucima your inxeba life. uthi uzelwe ngokutsha Don't think that because it said you're born again, unelayisensi yokukhohlakala you have the license of being Kwathixo. evil in God. yokungcolela abanye Of being evil yobabhitha towards others, yongabi of being naxo bitter, no not having ayizosebenza leli gama likayesu The name of Jesus won't work.